Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy surprise. I need surprise. Navukiye Kamenge, Murira Kamenge. Press stop music. Kid. Simuwe shiamba vikunda. Makosa yose nakora. My medicine, menya kongwa chumutima. All my eyes on you, baby. Tell me one reason. Nikesh nabandi busy. Nifunzi vyan, sometimes muvirori, sometimes kubuiri. Ninya kondi lonely, ninya kamwe. Na modoka y'ibihumbi jana. Iyo ngize ngo mbiko dufaranga. Modoka y'ibihumbi jana. Ura turana kuna tutuzuwa kamugisagara. Yaya. Iyi mihanda yangize prayer boy. Eba ni nshuti za nyazo. Mora n'ibibazo. Kabona batakoshira fone muka. Twara babajo siri muka. Tuginyo. Bavuga ati na mugaba kangwa n'amatako shira fone muka dege. Twara babajo siri muka. Tuginyo ngiyeza tukajamo muta. Nagari byisi tuginyungu twese ujya mu mutari. Turaginyungu tugatana mu mutari. Kabisa nagari byisi razunguruka. Ya. Kati keke tu kata keke tude. Kata keke tude. Muakinda kate keke tude. Bitu Oya hari umudemu yazanye gato n'umudemu wande.
Narije ndavuga umudemu wewe narije ndavuga katono uchi narije ndavuga sasa nibitugani bari atakeke LINO G rega narije ndavuga mutie mikoro mukatikati araba muri jana katakeke nta muri je ndafite anniversaire je ndabaza uburyo guhabwa n'ubuki kuri drip drink nayo tunywera ukavuka no bwa mbere mbonye muri genda fese anniversaire kandi na muri LINO G batiga nasigaragija hii nta musoma ndabura giga sio ya kwanza muri genda vuba gigato Bitu. abatambe kingumi muri piga hizo na gratamike ngumi ndakenda mama magicien no magicien nogenda kangaza ibi bintu bari aduhaye ni ya telefone rega magicien simu yangu macho matatu ayiwo tujinyungu tukajana mu mutahe nakari jisi birazunguruka na mugaba kangwa n'amatako shira fone muka de tuja ya primosike tukajana ya wema uja muri mukajana muri wema Kirago bizu dubaranga na modoka y'ibihumbi 10 kirazira kunywa kirazira none bari je kuja kuvuga ndakumwa muri ico kiboro nuko bimeze biraryoshe ushaka aradusanga tera kunywa kipombe kwa shida bina nakatera seke ususa sukamu leko inyugu mota nka karibu man ni kapita mbere kama kawaida ilikuwa umusomero nega we nengo ni kapita mbere ndakenda mama ndakenda mama trakiri nge muo ndapa ibisha vitu sema una mtu Unaona nakula tutamali unapiga miti. Safi. Ije. Ilikuwa ni avance. Kwanza mkuru sijapiga mbaya. Sikia bali. Bamonye fotografe wa Numangende. Chukua kuongezea njimbe. LINO G pole acha. Leo tutafanya bora. Utari ngaha ntarimo. Leo tutafungua hii. Marisho tiboro ni kari. Numva. none biye ko babidugije bereka twenwere ibinya Birazimvye. wazabozagara rero bozagara baripandisha be salama sasa Uneke isi. ona bali lega nagaje Turaza kukumva. mani bintu mutani Wachezea vitu. Video tumie ni kwa maelezo. Kutie kufanya santima. utajuta chemuri nitia leo Bataduza te bari magonyesha namugame. Tuliko tuje inyungu. Sasa Gucci. Enjoy wanga igara. Gucci bana wewe. Ya. Za primosike za primosike na Ni mwendo kireno ma ni mujaria. Ni mujaria hapa. Mana ni wafe we Gucci. Gucci ngwino Gucci. Top TV.
tuko turakora tuko turajya inyungu ibyuma Simbizi egera hariya muje hariya turajya inyungu byashe tujya umutahe kabisa DJ tuwejeje kujya LINO G waje kutulisha shibi tulisha imbugita wanakurambisha asali kwa una kumunyoni unafanya alisha imbugita oya sindo tulisha imbugita ya akamikani imbugita DJ ngari muri anniversaire ngaha iyo bavuze ngo ndonze udufaranga na modoka y'ibihumbi ijana tobe ulibapatia hivi ngo ni nasho kwa tupe nawe ndo kwa sasa kambela so ndio koshora makaba ebaradede midami sasa uza simu aginuri yashuha nyene zana tulishi sa oya ndakuye ko poshe eza pochette anzia kwa manager sasa photography amwe na kitigenza muri romi hamwe na photographe muri nje imbere chunganya muri sasa lewa narije ndafuka miri ninja narije ndatinya gutinda narije ndakundana narije ndumatinya LINO G ekana muri je ndiyise na muri je ndafata amasharijere akayo mbeta kura mu maprise tuweze kunwa iki Simbizi narije ndabirida kame idoptivirie kamera idoptivirie iko hapo okay batu hiyo iko hapa yani content iko na muri je ndachomeka chargeur mu maprise menshi canke prizimu chargeur na prise bitera danger doi ubirida prise na chargeur bitera danger ibe ya kwa lidia uko kuchesi wewe chubika mukanwa Kona mera mundu none oya batanguye kurisha wagize anniversaire wundi kwanza mkulishane kwanza mwili akoya tubesha barishane kwanza abari tendi na bana batubeshe go prise na chargeur kasuzuguru bara tubeshe bagiye Chers anniversaire ma people qui ngabira no Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Satura, caramba sasa, yambara kale. Okay, twagiye mreba. Kuna, linda kwanza. Muri wema twambara OG. Muri team Satura twambara kale. Twambara ne? Kale. Muri mukurishe kwanza. Amara kala. Muri je naga gato. Hari. Muri se nawo muri se nawo. Okay, waturishe. Nani naja gatora tumara macha. ari je najaga tondakira Darling, twagiye. Kala. Kuna alishaka Yo mukuru wanje nokurigira. Eko. Bali mwange tena yamba pombe yako fresh. base wibuke no gushiramo bari. Itashika nka hoja nkaguterera umugambi bafise Ufite muzana. Meze neza. Karibu kurira. ubutari muhunzi Tunashisha mumani gato. Ya primusi. apana muzana So ipo kava. je nta muntu n'umwe nashize Kabisa watu wanasana. je kigwakira nta muntu n'umwe nashize Watu wayabonye. Akiri watu watatu. Nakusora. Bayo byunguka. Byose ndabigushimira
nabishyira mu birahure kandi basaba twangana ntitwangana basho dufura umuvyeyi wanje Muri weekend dutaha abandi bagiye gusenga dirije umuvyeyi wanje bana kubabwira nabi mwe tuzobabwira nabi uri kubarare karaba sasa tuko tujya primusiki inyungu Bituma bako barajya n'inyungu na muziki yadugije ibe imbwa twe tuguma tubahenze twahembwe ibizimvye twahembwe kurota inyungu byasota mu mutaye abari bibaza ngurumva mu ntambara ibyunguka dushira imbere ibyunguka abandi ibyigangezo baza kona magicien risuba na magicien risuba na magicien kandi naryakiriye Tubite